Күктә йондоҙ, ерҙә шәм, Нурланышып яналар. Күктә йондоҙ, ерҙә шәм, Нурланышып яналар. Был көнө айҙың нисәһе, Етте ҡәҙер кисәһе. Был көндә ғәһет ҡылғандар Кәүсәр һыуын эсәһе. Был көндә ғәһет ҡылғандар Кәүсәр һыуы эсәһе. Был кәүсәр һыуы шундай бер теге донъяла өлкән һыу бар түгел. Беҙҙең пәйғәмбәребеҙ сәхәбәләренә әйткән. Мына һеҙ барғанда мин һеҙҙе кәүсәр һыуында ҡаршы алырмын тигән. Аллаға Тәғәләм бөтә булған мосолмандарҙы шул кәүсәрҙә беҙҙе лә ҡаршы алһын инде. Бөтәбеҙҙе лә. Шул кәүсәр һыуында ҡаршы алһын инде. Шул кәүсәр һыуында мин һеҙҙе ҡаршы алырмын тигән сәхәбәләренә әйткән. Ул пәйғәмбәрҙең һүҙҙәре күп минән шул тәүлә ауырып киткәндә вәғәз ҙә һөйләгән урамға сығып. Ана шул минән ишеткән хәбәрҙе беҙ кешенән кешегә еткерегеҙ тип вәсиәт әйткән. Шул кешеләргә, тыңлап торған кешеләргә. Ауырып ятҡан бит ул. Ауырғас әйткән сәхибәләренә: һеҙ минегә тигән 7 ҡотоҡтан һыуып килеп бөркөгөҙ тигән. Һәм шулай эшләгәндәр сәхибәләре. Шунан аҙаҡтан йүнәлеп киткәс, сығып вәғәз һөйләгән. Тикмә әйнегә ҡатынының тикмә тәбир алдына. Шунда әйткән: мына минән ишеткән хәбәрҙе кешенән кешегә еткерегеҙ ти. Кешенән кешегә еткерегеҙ тип вәғәз һөйләгәндә шулай тип әйткән вәсиәте бар. Ошо пәйғәмбәрҙең ишеткән, әйткән һүҙен кешенән кешегә еткерергә кәрәк. Бына бөтәгеҙ ҙә белһәгеҙ, бөтәгеҙ ҙә әйтегеҙ. Инәй, мөнәжәтеңдең башын яҙҙыра алмай ҡалдым. Яңынан әйтәңме? Ҡыйын булһа. Рамазан айы баштан. Алла әмере ҡылды, Рамаҙан айы тыуҙы, ҡаршылай уны бәндәләр, сезләргә сәләм бирҙе. Ҡаршылай уны бәндәләр, беҙләргә сәләм бирҙе. Мәзиндәр шатландылар, ололап ҡаршы алдылар, тәрәүих намаҙы тейеп, мәсетләргә барҙылар. Тәрәүих намаҙы тейеп, мәсетләргә барҙылар. Булдымы? Эйе, булды.